Ripengrang, an·ching an·chingni mobile phone-o an·ching computer gita dake mouse aro keyboard-ko an·ching fit ka·e, an·ching type ka·narang maikai jakkalna gita nanga, aro uana an·ching mai dakgipa bosturangko jakkalna nanga, iani gimin an·ching kan·dike ia video niangna. Hai ripengrang, na·simang sakantiko nie rimchaksoa gitalgipa video, angni bimungan Prebason M Marak ong·a, na·simangni angni NDPM TV channel-ko. Anga da·salo na·simangna maikai an·chingni Android phone-rango keypad-rangko aro mouse-rangko jakkalna gita nanga aro mai dakgipa bosturangko nanga, iani gimin anga na·simangna ia video ra·baenga. Aro na·a nang·ni Android phone-o OTG support ka·jagenchim ong·ode na·aba ia video-ko bon·e nibo, anga na·simangna ian dakgipa video-rangko ra·baengamo. Maina mitamrangde badiaba phone-rangode OTG on ka·na gita setting-o OTG on ka·ani dongjamo. Gitcham model-rango, indiba da·o gitalrangode OTG on ka·rana, indiba mitam phone-rangode dongjamo. Iani giminba anga na·simangna ia video ra·baenga, uni gimin na·simang video-ko skip ka·gija nibo, unode nang·ni phone-ba OTG support ka·na gita man·genmo. Uni gimin na·a gital mande ong·genchim channel-ko subscribe ka·e, bell icon-ko sikdepe angna dakchakatpachina, na·simang sakantikon mol·mola. Skanggipa an·chingna OTG-ko nanggen. Ian OTG Type C-ni dingtang, ian Type C-niko on·tisa dam rakkala. Aro palramrangko bajarrango iarangko 15, 20 daken man·aia. 700, 800 dakgipa damni bosturangba dongamo. Uni gimin na·song aganaba donga dam komiani mo. Maina Type C-nide OTG-ba bilonga dam. Skanggipa OTG ra·bo, OTG cable ra·ani ja·mano na·song mai dakgipa bostuko ra·na gita nanga, uni ja·mano na·song mouse, keyboard, jekoba ra·e game kal·na sikode, game-koba kal·na gita man·aigen mo. Uni gimin mingsa na·simangna uandake Type C, sorry, Type C, OTG ra·e jakkalgenchim ong·oba, OTG teko na·simangna OTG on ka·na gita mouse tekoba mouse-to connect ong·jagenchim ong·ode, setting-oba OTG on ka·na donggijagiparangna anga na·simangna da·o mesokatna gita am·enga. Badiaba phone-rangode OTG on ka·na gita setting-o dongjamo. Skanggipa an·ching setting-niko OTG-ko on ka·chengna gita nanggen ne. Ikode na·song ma·sigen. Degina jerangan OTG on ka·na gita dongja, igiparangni gimin anga da·o na·simangna mesokatna gita am·enga. Skanggipa na·simang settings-ko kolibo, settings kolion about phone-ona iangna gita nanggen. About phone-ona iangna MI version-ko 5, 6 sikdepdepna gita nanggen ne. Ia MI version anga iko sikdepdepgen, 5, 6 ino nadugen ne. Ia nadujok, degina ia you are now developer, degina develop ong·a, degina back dakna nanggen, back dake mingna additional setting-o iangna gita nanggen. Additional setting-o iange open ka·gen. Da·ode developer-ko sandina gita nanggen. Ia developer option, ia developer option-ko click ka·e mingna iano an·ching USB-ko on ka·na gita nanggen. USB ia on ong·a, uni ja·mande na·a back ka·angbo, back ka·aibojok, back ka·ena na·songni OTG-ko teke nibo, OTG-ko teke mingna mouse mangmango connect ka·bo, mouse mangmango connect ka·o na·songni mouse light teng·ama teng·ja iko na·song check ka·e nibo ne. Iano mouse light teng·jokode na·a keypad-o teke mingna ia keypad kam ka·aigenok mo. Inode na·a keypad-o type ka·naba gimik daknaba chulaigen. Degina iarangko daknade bilongen altua, degina na·simang dake nibo, try ka·e nibo mo. OTG connect ong·gijagiparangba try ka·e nibo na·song man·aigen. Degina da·salni video-desan, na·simangni ia video-ko bon·e nianina na·simang sakantikon mitelbejok. Ba na·a gital mande ong·ode channel-ko subscribe ka·ja ong·ode, na·a video-ko namnikgenchim ong·ode like, share ka·na gitaba gualpanabe, ba channel-koba subscribe ka·e dakchakatpachina mo. Uni gimin na·simang maiba sing·anirang ong·genchim ong·ode comment ka·emna sing·ataibo, na·simangna aganchakna gita neng·nikjawa. Degina nisoenggipa sakantikon mitela, an·ching gipin video-ko niangskana, pilakkon mitela.